Wie to każdy internauta, czy to w gminie, czy w powiecie, że najlepszą telewizją właśnie wasza jest na świecie. Reportaże i wywiady od Sułkowic do Czasławia. Dzięki waszej działalności w necie region się rozsławia. Zapraszamy na Labirynt Fraszek, prezentację plonu fraszkowego konkursu. Ten plon był bardzo obfity, bardzo różnorodny, więc zamiast zwyczajnie po prostu przeczytać, postanowiliśmy, inspirując Janem z Czarnolasu, splątać te fraszki, zagmatwać, podyskutować z nimi, pożartować i zamyślić się nad myślenicami i nad nami samymi. Zapraszamy. Labirynt fraszek. Fraszki nieprzypłacone. Wdzięczne fraszki moje, które ja wszystkie kładę w tajemnicę swoją. Bądź łaskawie, fortuna ze mną postępuje, bądź inaczej. Czego snać więcej się znajduje? Obrał liby się kiedy, kto tak pracowity, żeby z was chciał wyczerpać umysł mój zakryty? Powiedzcie mu, niech próżno nie frasuje głowy, bo się w dziwny labirynt i błąd w datachowy, skąd żadna ariadna, żadne kłębki tylne wywieźć go móc nie będą. Tak tam ścieżki mylne. W myślenicach cicho, wszędzie. Myśli Boże, co to będzie? Cisza jest przed burzą wielką, zgradowiciem, fraszką wszelką. W myślenicach cicho, wszędzie. Myśli Boże, co to będzie? Nazwa od myśli Mira. Spekulacje czyste. Sądzę, że od myślenia, jak przyciągnąć turystę. Myślenice pod Krakowem biją się z myślami. A gdyby tak Kraków pod myślenicami? Wszak prastare miasto Kraka wiele niżej leży. A więc nam się sprawiedliwie ta pozycja należy. Między Krakowem a Zakopanem. Stąd dla myślenic zalety same. Cisza jest przed burzą wielką, zgradowiciem, fraszką wszelką. Może on gdzieś mistrz rej objął tu na ręku piękną laszkę. Może ja w powiekach zgubię tu na rynku o tym fraszki. Może ktoś w powiekach znajdzie i ech, westchnie piękna laszka. Może tak w powiekach wrócę cały ja, to znaczy fraszka. W myślenicach, myślowicach! O! Jeden z myślenic dentysta wyrwał zębów ze 300. Przyczyną tegoż powodzenia był nadmiar znieczulenia. Kucharza w spiżarni odwiedził dostawca z masami. I obaj stroili miny do pięknej wołowiny. Młody pomocnik piekarza poszedł do myślenickiego lekarza. Zalecił mu medyk leki, choć nie miał gorączki. Za to miał wypieki. Gdy idziesz do doktora, najpierw poszukaj sponsora. Myśli emeryt. Oj, myśli.
głowę ma od tego choro. No czy dostanie więcej? Czy mu jeszcze odbiorą? Dramatu ludzkiego przyczyna nie w śmierci, lecz w narodzinach. Nieraz o tym usłyszycie. Nieraz usłyszycie. Bohaterstwo tworzy chwila. Wielkość całe życie. W myślenicach myśl owica. O, jak Żyd ma za tygrze, a Wilno za rzecze, zaś za barcie gdów, tak Przemyśl za sanie, Krasnystaw za wieprze, no oraz Zawkrze ławą. Milicz za Barycze, Opole za Odrze, Włocławek za Wiśle, zaś za barcie gdów. Jelenia za Borcze, Dubienka za Burzę oraz Zawkrze Mława. Jak za Popradzie Muszyna, za Nidzie Michałowice, no, tak za Rabie Myślenice. To spekulacje są czyste. Sądzę, że od myślenia jak przyciągnąć turystów. Stąd dla Myślenic zalety same między Krakowem a Zakopanem. Wszak prastare miasto Kraka wiele niżej leży, a więc nam się sprawiedliwie ta pozycja należy. Na za radio, gdy aurę dżdżystą niż przywieje, co ludzie odbudują, to Raba zaleje. Rzekł Syzyf, dość mam pchania kamienia pod górę, i pobiegł do Myślenic poskramiać naturę. Pewien polonista z Zarabia, co Biel nazwiskiem uosabia, młodzież z dwójki charyzmą zmienił. Tkwi w każdym ich e-mailu Emil. E-mil, co rano z gorzką na hełm spogląda troską. Spokojny, lesisty, śliczny, ale nie ortograficzny. Narzeka. No, choć kiedyś się wzruszał twórczym uczniów podejściem do pana Tadeusza. Gdy te limena tuli mena, mrówki opuszcza odkrywcza wena. Mrówki opuszcza odkrywcza wena? Zapatrzony w iPada nie dostrzegłbyś wcale, że te limene oblazły robale. Przytykał kocioł garnkowi. A kto idąc z nosem w iPhone'ie kapelusz z Bysinki łowił? Kiedyś z koryta Bysinki łowiono raki w kosz z wiklinki. Teraz każdy leniwiec łowi z niej puszki, żywiec. To spekulacje są czyste. Sądzę, że od myślenia jak przyciągnąć turystę. A jaka jest odpowiedź, gdy turysta pyta, czego w mieście więcej? Suma czy kogita? Wiem, że nic nie wiem. Ale wiem też, że nigdy nic nie wiadomo. Myślał wędkarz na trawie. Kogito ergo sum. Tymczasem od rana wzięła tylko brzana. Pięknie myśleć, myśleśnice. Po angielsku nice. Jeśli więcej, no to twice. Po angielsku twice. Nie jest ważne, ile ćwiczę. Ważne, że ja myślenice myślę. Oh, it's very nice. Ojczysta mowa jest
święta, przez wiele pokoleń poczęta. Dlaczego więc, moja droga, w twych ustach jest tak uboga? A niechaj narodowie wżdy postronni znają. Iż Polacy nie gęsi i swój język mają. Gdy prawie wszystko, czego nas uczono, już się zapomniało. Mądrość jest tym, co w nas pozostało. Stoi kapliczka, szara środka, świeżutko odrestaurowana od frontu, z boku i środka. Tak się cieszy, że będzie cudownie opisana przez radnego pana w gazecie, która wychodzi czwartkowego rana. I ech, westchnie piękna laszka. No, może tak po wiekach wrócę. Cały ty! To znaczy fraszka. Wiersz liryczny chciał spłodzić mistrzowsko, jak ja. Wypił duszkiem pod lipą półtoraka dzban, płynął rzeką poezji, oddając się wenie. Zanim runął podcięty przez własne pragnienie. Jeśli łeb pusty, na nic wymówki, nic nie nalejesz z pustej makówki. Na myślenickim rynku mieszka żelazna dama, panna Tereska. Rozpłomienić próbuje Floriana, a on nic na to, ach, kamień z pana. Choć Tereska już nie młoda, nie przemija jej uroda. Stąd dla myślenic zalety same, między Krakowem a Zakopanem. To spekulacje są czyste. Sądzę, że od myślenia, jak przyciągnąć turystę. Najgorsi specjaliści, ci, co znają się na wszystkim. Bał się, że praca będzie go stresować. Podjął wyzwanie nigdy nie pracować. Codziennie wino pił pod Tereską. Lekarz go straszył grobową deską. Muszę coś zmienić. Od jutra rana przenoszę z winem się pod Floriana. Florian, patron strażaków, z tego w świecie słynie, że wiadrem wody zgasi pożary i pragnienie. Ochotniczych straży w myślenicach wiele. Przy Bysińce i w kościele. Myślenicka straż przoduje. Są tam same tęgie zuchy. Napolone na dziewuchy. Ochotnicy pełni werwy pracę zaczęli od przerwy. W świątki, piątki i wolne soboty grzeją się w słonku, jak koty. Kot to kot, inicjator psów. Kot koci, złotym spojrzeniem moje życie singla złoci. Kot kotawy, do przenoszenia papierka. Zawsze gotowy. Kot kociemski, gotowy do skoku. Gołębi jastrzębski, kot kotawy. Kiedy się pojawi, pożywi, przepraszam. Robi się niemra. W myślenicach na swój trwoci spryt mi koci lico złocie i tak mi do twarzy w złocie chyba strzelę drugą focie. Jego sweet focie kosztują krocie. Kosztują krocie? A kto mu każe strzelać sweet fotki w fotoradarze? Dopóty szukał dziury w całym, dopóki w nią nie wpadł. W myślenicach, myśl owicach,
O! Co pierwsze było? Ja czy kura? Myśli wciąż jajko, kiedy się kula. Na to wyskoczy z nicości kur? Beze mnie nie ma ni jaj, ni piór. Jest za to, nie wiem czy wiecie, ciekawy napis w supermarkecie. Te drzwi nie zniosą takich tłumów parcia. Są dziś więc zamknięte z powodu otwarcia. W pośpiechu chadzam po galerii. Wdycham modernizm, szyk scenerii, oglądam coraz większe sale. Wyprzedaż pędzi na mnie w szale, promocje, zniżki i upusty. Kosz pełen, zatem portfel pusty. Słowo galeria dumnie kiedyś brzmiało. Ech, Matejko Malczewski albo Michał Anioł. Dziś wyznawcy nowej sztuki, a jest cała fura. Czczą w galeriach instalacje Oszana, Leclerca, Kerfura. Dziś w epoce mega shitów, tak powiedział mop do mopa, być zwyczajną szmatą jest po prostu zwykłym mega fopa. No, mam zdolnego prawnika, zięcia, z sumieniem do wynajęcia. Choćby wspinał się na trony, choćby sięgał do korony, choćby w złotej był karecie, to śmieć zawsze będzie śmieciem. Pod całkiem nowe kino stworzył podwaliny. O człowieku film zrobił. Z czystej wazeliny. Może on dziś mistrz Rej objął tu na rynku piękną laszkę. Może ja po wiekach zgubię tu na rynku o tym fraszkę. Może ktoś po wiekach znajdzie i westchnie piękna laszka. No może tak po wiekach wrócę. Cały on, to znaczy fraszka. To spekulacje czyste. Sądzę, że od myślenia, jak przyciągnąć turystę. Gościu, siądź pod mą lipą, a odpocznij sobie, nie dujdzie cię tu słońce. Przyrzekam ja tobie. Wiersz liryczny chcę schłodzić mistrzowską, jak ja. Wypił duszkiem pod lipką półtoraka dzban. Nie dujdzie cię tu słońce. Boże drogi, by pod lipką odpocząć, trzeba strudzić nogi. Płynął rzeką poezji, oddając się Benie. Zanim runął, podcięty przez własne pragnienie. Herbowa lipka ze strachu nerwowo listowiem potrząsa. Tuż obok siekierka i topór, więc stoi skulona i drżąca. Nie wierzy tym dwóm wyostrzonym, że stoją tu tylko na straży. Choć wrosła w to miejsce na wieki, o rychłej ucieczce wciąż marzy. Na wieczność będziesz mą ukochaną. Słońce i drzewa świadkowie mą. Rok minął, innej mówi to samo, a lipka jak stała, tak stoi. Stoi cicha, niezłomna, 700 lat prawie, choć piorun grzmi, deszcz chlusta, czasem tylko przytuli zbłąkany latawiec lub wiatr,
co w polu ustał. Cisza, piękne tworzy nuty. Z nut tych możesz uszyć buty, by w nich chodzić pośród ciszy. Nikt cię wtedy nie usłyszy, bo w tym jest misterna sztuka, aby ciszy cicho szukać. Stąd dla myślenic zalety same między Krakowem a Zakopanem. Stąd dla myślenic zalety same między Krakowem a Zakopanem.